Sa headlines kan mga barata, source kang illegal na droga, mayo sa City Hall, sabi ni Mayor Leni Robredo. Metro Naga Water District nakapag-record na naman in pangahabon nin Metro nin tubig. Para padyak asin kaibahan kay ni, arestado sa drug buy-bust operation sa siyudad kang Naga. Class suspension sa bilog na Camarines Norte, lifted na. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Mike Angeles. Inako ni Mayor Leni Robredo na may problema ang syudad ng Naga sa illegal na droga. Alagad mayo subuot sa City Hall ang source kaini. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung si Naga City Mayor Leni Robredo ang hahaputon kung sa inhali ang illegal na droga matapos maenbuelto ang 11 empleyado na pinagpapasairarom ngunyan sa confirmatory testing. Mayo subod sa laog kang City Hall ang source kang illegal na droga. Aminado man ini na talagang may problema sa illegal na droga ang syudad kang Naga kung kaya dapat subod sige-sigihon ang operasyon asin day maging ningas kugon. May ikukonsidera lang subod na accomplishment kang PNP Naga kung darakulang volume nin illegal na droga ang marirecover kay ni. Kung source kan mga nasa City Hall, sa hiling ko mayo sa loob ng City Hall. Sa hiling ko mayo sa loob ng City Hall. Sa hiling ko talaga, medyo may problema talaga ang syudad pag abot sa drugs. Pero dapat sige-sige yun, saka dapat mapatama sa kampanya. Di kaya pwedeng ningas kugon, tapos di pwedeng garo ang papatulan talang si Saradit. Mas maray na, yun sabi ko sa pulis, ang mako-consider tayo na accomplishment pag si Daracula sina nakukuata. Sa meeting ni Mayor Robredo as Acting City Director Police Colonel Rizal Di Caballero, isinugo kang alkalde ang mas darakulang anti-illegal drug operation sa syudad asin mas pakusugon subuot ang intelligence gathering. Kung nag-meeting kami na CB, sinabi ko sa Inda na instead niya akong ubuson taan sa tuyang energies na nagpaparadakop kita katong mga street users. Ang hanapon kasi Daracula. Garo nagtubod man ang pulis. Si surunod-sunod na Darakupan ni Dianas Daracula. Admitted ninda na masakit dahil, yan nga, sabi ko baka last time, poros na Marianaga, kadako laugan. Pero sabi ko, enhance ang intel. Nanutaran man kang alkalde ang pagbaliw ng destino kang ibang opisyal kang PNP o rugna sa Intelligence Division asin Mobile Force Company. Kung igwasmot pinaghali sa Naga City Police Office, dapat ribayan tulos kang PNP Regional Command 5. Ang pinaka-problema lang, may mga tinanggal sa tuya. Si Intel ka tinanggal, si Mobile Force ka tinanggal. Part da siya kang reshuffling. Nag-request na ako na ribayan tulos. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, sa August 1 pa pwedeng ma-appoint si Atty. Noreen San Luis bilang City Administrator kan lokal na gobyerno kang Naga. Alagad nagpupuon na siyang maglaog sa City Hall para maging pamilyar subuot kan mga trabaho sa lokal na gobyerno kang Naga. Susug kay Mayor Leni Robredo, naka-terminal leave muna si Atty. San Luis sa dati kaining opisina sa Metro Manila. Nag-onboarding na ngunyan si Atty. Noreen, pero naka-terminal leave pa lang kaya siya sa NLEX. So, di ita pa siya pwedeng i-appoint. So, officially, i-appoint siya August 1. Padago sa mga bareta. Day pa nagagastos kan lokal na gobyerno kang Naga ang 500 million pesos na itinao kan gobyerno nasyonal sa paagi kan Local Government Support Fund para pakarayon ang Jesse M. Robredo Coliseum. Parte ka nasabing kantidad ang ibabakal kan syudad nin mga service vehicle para sa City Engineer's Office. Sa paliwanag ni Mayor Leni Robredo, naghagad na sinda nin tabang sa ibang ahensya para matukduan kung paano ang paggastos ka nasabing dakulang kantidad para sa sarusan ng proyekto. Haling LGSF, Local Government Support Fund. Iyan si pigtatao sa LGU. So, ang DPWH di yan sa to pigda-download. Pero ang LGSF pigda-download sa to. So, ang kwarta yaon na sa to. Pero dahil gabos careful tadakulaon, ang bakta nag-aalangan, ang procurement nag-aalangan. So,
nagpapatabang man kita duman sa mga sanay mag-handle sa ating kadakulang mga projects. Sa iba pang bareta, naglaog na sa iyang opisina sa Camarines Sur Police Provincial Office si Police Colonel Tyrone Dotimas bilang bagong Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur matapos ang ginibong turnover of office kasudma sa General Campos Simeon Ola sa siyudad kan Legazpi. Tututukan subot kan bagong PNP Provincial Director ang pagmantinir kan pasi o orden sa bilog na probinsya, urog na ngunya na may mga issues sa seguridad sa mga eskwelahan. Ang tugon man kang sa tuyang regional director na daguson lang ang programa kang PNP. Especially ang programa kan to sa tuyang Chief Philippine National Police na dapat mamantinir ta ang peace and order sa sarong lugar. Kasi human lang ang pinaka-aim ta dyan. Kasi pag nagkaigo kita ng peace and order, of course, followed by development na yan kang area, di ba? So meaning, we have to protect all the people na kung ano nasasakupan ta from any incident. Most likely kasi ngunyan may mga issues regarding sa schools in which nagkakagwaning mga problema dyan, which one of which na dapat tawan taning focus ng attention. Sa iba pang bareta, inalerto kan manihamiento kan Metro Naga Water District ang sa indang mga customer dapit sa sunod-sunod na report na panghabonin metro nin tubig. Nagpatanid man ang MNWD sa mga personang envuelto sa panghabon nin metro na sa inda ining lalamagon asin sasaangatan manin kaso ang mga mabakal nin hinabonan na metro nin tubig kan Metro Naga Water District. Sa samuyang pagbabalik, suspension kan klase sa bilog na Camarines Norte lifted na. Yan asin iba pang nangenot na mga bareta, dibilang sa Drian ng TV48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care, from children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, suspension kan klase sa Camarines Norte hinali na ni Governor Ricarte Padilla matapos maglakop online ang pangtatakot sa mga eskwelahan sa nasabing probinsya.
Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Makusog na kinundinar kan Camarines Norte Muslim Community ang mensaheng naglilibot sa online dapit sa sarong grupo na nagbabanta sa mga eskwelahan sa probinsya. Ang pagkondenar kay ini katakod kan paglilinaw kan presidente kan komunidad na si Sultan Mani Pamanay na mayong kinalaman sa mensahe ang Muslim community kan probinsya. Sa post na kumalat sa social media, gumamit subuot ang nasambit na grupo ning tataramo na Arabic. Ako po si Sultan Mani Pamanay, presidente ng Muslim community ng lalawigan ng Camarines Norte. Ako po ay nagsalita tungkol po doon sa nakapost sa social media bilang presidente ng Muslim community ng Camarines Norte. Kami po ay magdedeklara na ang Muslim community ng Camarines Norte ay kinukundi na po namin ng pangyayaring yun na wala pong kinalaman ang Muslim community ng Camarines Norte. Nakapost sa social media na mayroon pong magkahasik ng kaguluhan dito sa lalawigan ng Camarines Norte ay mariing kinukundi na po namin yun at kami po ay 100% na walang kinalaman doon. Kaya po makakaasa po ang mamamayan ng lalawigan ng Camarines Norte na ang mga kapatiran Muslim community ay nakikiisa po kami sa kapayapaan. Mientras tanto, kasubanggi, nagpaluwas manin pahayag ang provincial government kan Camarines Norte na naglilift kan suspension kan klase sa bilog na probinsya. Sa ibong kaini, pigsyerto kan Camarines Norte Police Provincial Office na mas papahingoso ninda ang pag-iingat asin magibo nin mga lakdang ngani na masyerto ang seguridad kan publiko. Liwat man na nagpagirumdom ang bantayog pulis sa mga estudyante para tukdo, magurang asin pilog na probinsya, nalikayan ang paghiras ninda iberipikadong impormasyon asin i-report tulos ang anuman na makaduda na aktibidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa police report, arestado kang Naga City Police Station 1 as in Police Drug Enforcement Unit sa Anti-Illegal Drug Bypass Operation ang dong drug personality sa Barangay Sabang, Syudad ng Naga kasuod mang alas 3:54 nin hapon. Binisto ang mga sospek na sinda alias Freddy, 49 anyos, sarong Parapadjak, kaibahan si alias Rox, 39 anyos, mayong trabaho. Tulong pidaso nin subot shabu ang nakumpiskar sa dawang suspek na may estimate drug price na 6,800 pesos asin ang 500 pesos na ginamit na buy-bust money. Segun kay Pulis Lieutenant Colonel Elmer Azures, haloy nang nasa watchlist kan PNP Naga ang duwang suspek na naaresto kasuudma. Nag-agi man sa monitoring asin surveillance kan mga operatiba ang duwa antes nagpositibo sa ginibong drug buy-bust operation. Sangunya nasa custody muna kan Police Station 1 si alias Freddy asin alias Rox habang pinuproseso ka mga otoridad ang kasong isasangat sa duwang suspetsado. Opo, kahapon meron tayong successful anti-illegal drug operation, true buy-bust operation sa Barangay Sabang, Naga City. Bandang alas 3 ng hapon ng July 6. At meron tayong dalawang personalidad na nahuli at meron tayong nakumpiska sa kanilang 3 pirasong sachet na kung saan ito ay nagkakahalaga ng halos humigit kumulang ng 6,800 pesos. Ito ay nasa watchlist na natin at ating sinubaybayan, surveillance, series of intelligence monitoring at hanggang sa na siya ay mabaybas na natin.
Mientras tanto, ipinaliwanag ni Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, tagapagtaram kang Naga City Police, ang proseso kan pagkondisir ninda kan mga personang inbuelto sa illegal na droga. Susog kay Police Lieutenant Colonel Azures, intel-driven monitoring ang ginigibos subuot kan PNP para masiguro ang impormasyon na nag-aabot sa inda. Dai subuot kaya pwede na basta na lang magkondisir ng operasyon ang mga kapulisan, dawa pa may mga nagpapaabot ng sumbong o report sa PNP na dai pa na-verify. Sabi pa ni Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, kadaklan man na personang nagpopositibo sa mga anti-illegal drug bypass operation si mga nasa watchlist kang Naga City Police Office, huli ta padagos ining pinagmumonitor kan PNP. Talagang intel-driven monitoring ang ginagawa natin, hindi pwede yung barabarang operation. Kaya binabalidate natin yan at may mga series na test by tayong ginagawa. Sa iba pang police report, nasa custody man ngunyan kan Libmanan Municipal Police Station ang 21 anyos na si alias Drew matapos maaresto sa pinagibong anti-illegal drug bypass operation kasubagong amay na pagkaaga sa Zone 1 Barangay Handong, Libmanan, Camarines Sur. Sarong plastic sa Shenin Subot Shabu na nagtitimbang ng 5 gramo ang nakumpiskal sa suspect. Sa ginibong pagrekisa, may 7 pidaso pa ng transparent plastic sa Shein na nakumpiskal sa suspect na pinagtutubudan kan mga otoridad na shabu ang laog. Sa ginibong pagrekisa, may 7 pidaso pa ng transparent plastic sa Shein ang nakumpiskal sa suspect na pinagtutubudan kan mga otoridad na shabu ang laog. Na-recover man subot kan mga otoridad ang buy-bust money na pinagamit sa drug buy-bust operation na pinangnotan kan Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit kaibahan ang Libmanan Municipal Police Station sa pakikipagkoordinar sa PDEA Bicol. Sa iba pang bareta, kaso ni harabonan sa syudad ng Naga nagdikit. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mas lalong nagbaba ang bilang ka mga theft cases sa syudad ng Naga, sabi ni Police Lieutenant Colonel Elmer Azores. Sigod sa opisyal, resulta ini kan mas pinaigot na pagpatrolya kang anum na police station sa Naga City Police Office asin ang police visibility sa mga lugar na perming nangyayari ang krimen. So far, ang mga theft incident natin, medyo nag-lessen yung ating mga insidente at dahil maka-attribute natin yan dahil sa kapulisan natin ay talagang pinild out natin para sa police visibility, patrolling, nang sa ganun. Yun ang ating mga counter-measure. Dakulang tabang man sa pagbawas kang harabunan sa syudad ng Naga ang mga countermeasure na ginigibok ang komunidad sa mga barangay, arog kang pag-install ng mga CCTV camera, asin ang pag-deploy ng mga security guard sa mga harong o establishmento. Of course, yung ating mga kababayan na ina-advise natin sila na magkaroon din sila ng mga countermeasures. Halimbawa, ng pag-install ng CCTV, pag-employ ng security guard. Malaking tulong ang CCTV dahil nare-record nito ang insidente. And then, nagiging prevention. Kasi pag nakita ng would-be violator ang CCTV, na-aware sila na pwedeng ma-identify sila. So, instead na gagawin nila yung kanilang plano na masamang gawain, ay mag-aatubili sila hindi na ito ipagpatuloy. Mientras tanto, mas pinakusugman kang PNP Naga ang kaaraman kang mga barangay tanod o barangay peacekeeping action teams na sakop ka mga police station sa syudad ng Naga sa paagi ng mga trainings para mas epektibong makatabang sa kapulisan sa pagpautob ng ley. And ang ating mga kabarangay ay pinaigting din natin, in-empower natin ang ating mga barangay tanod, BPATs, na sabi nga niyan ay magtulungan tayo. Para sa Genan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta,
Duwang magkasuway na search warrant operation ang pinagkondisir ngunya na aldaw kan Iriga City Police Station na nagresulta sa pagkakakumpiskar nin 170,000 pesos nin illegal na droga asing tulong persona ang naaresto. Ginibo ang search warrant operation sa Zone 4 Barangay San Francisco, Iriga City kung saan nag-i-star ang mga sospek. Uminabot sa 25 grams ng subot shabu ang narecover kan grupo ni Police Lieutenant Colonel Jeric Adon Sadja. Ang tulong na aresto ang yaon ngunyan sa custody kan Iriga City Police Station. July 7, 2026, mga bandang alas 5 po ng pagkaaga, kita po nag-implementar ng duwang search warrant. Sabisa po kang search warrant order na inisyo kang Judge Sigdi po sa Iriga City. Duwang harong po ini na kung saan ang primerong harong ang subject digdi duwa na magtugang. Ang panduwa na harong, ang subject pandigdi, sa inda po na tiyoon, angkel. So, ang background po unang-una kay ning duwang magtugang is nag-operate sila ng illegal drugs dyan po sa Zone 4, San Francisco, Iriga City. So, nag-operate sila ng drugs. Then, dati naman po ining nadakop na saro na sa magtugang, digdi man po sa rail side while on the act of repacking illegal drugs, nadakop na naman ini dati. However, nakaluwas po ini and na-dismiss ang kaso laban sa iya because of some technicalities na na-mention kang piskalya. However, ngunyan po na pagkaaga, nag-implementar kita ng search warrant operation, nadakop na ining duwa na magtugang and na-recover ta sa enda ang poko mas o menos 10 grams of shabu which totals or amounts to more or less 68,000 pesos of illegal drugs. And ang saro nakuanan in possession sa iya mismong wallet sa bulsa. Then ito po na saro na tugang niya nakuanan man sa kwarto niya ning poko mas o menos iyan po ang mas dakol ng amount of illegal drugs na nakuha. Halos 95% kang 10 grams duman po nakuha sa sarong tugang niya. Then ito po ang kataning na harong ang sayandang tiyoon. Nadakop naman po dahil sa satong pag-implementar nakuha sa iyang possession sa kwarto niya mismo ang more or less 15 grams of shabu totaling to more or less 102,000 pesos. Then, kung mahiling tagaro drug din ini, garo din na ginagamitan ining kwarto mismo, kay ining tiyoon kang duwa na subject kang search warrant because of the many illegal drug paraphernalias na present duman mismo sa kwarto kang subject personality. Ini pong tulo na mga magtiyoon, yaw naman po digdi sa police station and kakampawon ninda po ang kaso sa paglabag sa Republic Act 9165, yung illegal possession of illegal drugs. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNNTV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang sa mga official Facebook page GNNTV48 Naga. Padagos kaming matod yung mga baretang garantisadong ng yenot as napapanahon. Hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel GNNTV48 Naga para updated kita sa mga bareta as istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja Micah Angeles as ininian GNNTV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college.
the quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.